Kalan di'ak ba maluk telespetadores ne'ebé namkari liman lubuk iha Timor laran tomak. Hamutuk fila fali ho ha'u Paulino Quintas, liuhusi programa interativu eskluzivu ho tópiku dezlutu nasionál. Razaun tanbasá maka atu halo dezlutu nasionál? Oras ne'e daudaun iha nosso estúdiu Rádiu no Televizaun Timor-Leste, líder rezisténsia, nune'e mós kaer pasta hanesan Ministru Investimentu no Planeamentu Estratéjiku, Kay Rala Xanana Gusmão. Kalan di'ak ba ita-boot nia prezensa iha estúdiu TVTL. Kalan di'ak ba ita-boot. Sin, ohin ha'u mensiona katak ita sei halo dezlutu nasionál ne'ebé ke sei monu iha dia 4 de setembro tinan 2015. Mais ou menus objetivu prinsipál husi dezlutu nasionál ida-ne'e saida? Bem, kaer tuir ita-nia kultura, ita halo dezlutu. Agora, haree tuir ba ita-nia luta libertasaun, ohin loron hotu-hotu buka sira-nia familiares ne'ebé monu iha funu laran. I haree katak sosiedade iha fatin hotu-hotu buka fó omenajen ba erói sira-ne'e, hodi ida-idak dada ba ninia knua, hodi família ida-idak husu dehan, ida-ne'e ha'u-nian, ida mak ida seluk nian. Ha'u hakarak fó lembra katak iha funu laran iha barak ne'ebé mate. Ita la temi naran. Família barak ne'ebé mohu, ita sei la temi. I prátika ne'ebé hodi ita-nia komunidade sira, husi sukus, husi subdistritus, ba buka matan-ruin sira, di'ak tebes. Mas hakarak, Estadu hakarak fó hanoin ida katak ita lalika halerik. Halerik ne'e liu tiha ona. Loos duni katak depois de tinan 13, ema balu moris di'ak, balu seidauk moris, tanba ne'e maka ita-nia Estadu hala'o nafatin esforsu atu hadi'a povu tomak nia moris. Maibé, hanoin mós katak dala ruma ita temi de'it asuwa'in sira, ita-nia família rasik karik, ema ruma ne'ebé besik ita-nia família ne'ebé monu, hodi ita bá fó omenajen. Maibé haluha katak ema barak mate tanba funu ne'e. Ita temi karik antes de funu, iha funu laran mós, ita rasik timoroan, oho malu. Oho malu tanba diferensas polítikas. Oho malu tanba ida-idak hanoin katak dalan ne'ebé di'ak liu ba Timor. Ne'e duni maka, enkuantu ita selebra karik ou ita fó omenajen ba sira ne'ebé dehan katak ami ne'e maka luta ba Timor nia ukun-an, ida-ne'e mak erói. Mas timoroan sira seluk ne'ebé terus, mate, balu la iha kulpa. Ida-ne'e hotu. Ita hanesan moris iha tempu ida, ita haree ba, ema barak haklalak ho kontente. Mas ita haluha tiha katak iha família balu ne'ebé tuur hela ho triste. Hodi nune'e mak hanoin katak dezlutu nasionál ne'e la'ós kontempla de'it sira ne'ebé mate tanba hakarak funu, hakarak liberta an. Maibé hotu-hotu ne'ebé mate tanba iha prosesu ita-nia libertasaun ninian. Akontese katak timoroan mate barak. Ita lalika haree ona, ida-ne'e husi ne'ebé, ida-ne'e husi ne'ebé. Ita dehan de'it katak atu ita hotu tuur hamutuk, hanoin katak mate ba libertasaun nasionál ne'e, balun hamriik loos, balun katak la hamriik loos, mas ne'e hotu pezu ida ba timoroan tomak. Dala ruma ita temi hanesan ne'e katak iha fundu laran la iha família ida iha Timor ne'e ke la hetan impaktu husi sofrimentu sira ne'ebé ita hala'o ka hetan iha tinan 24. Sofrimentu ne'e mak ita hakarak kasu hotu. Ita hakarak kasu hotu, hotu. La temi ida-ne'e partidu ne'e, la temi ida-ne'e partidu ne'ebá, la temi ida-ne'e dalan ida-ne'e, la temi ida-ne'e. Kasu hotu kedas. Kasu hotu kedas para ita liberta tiha ita-nia an. Liberta tiha ita-nia hanoin ho ita-nia sentimentu sira-ne'e. Ida-ne'e mak deslutu nasionál ne'e la kontempla de'it sira ne'ebé ita temi dehan asuwa'in karik, temi dehan nasionalista karik, mas ba hotu-hotu. Hodi iha Timor Leste nia laran ne'ebé ita hetan ona ukun-an ne'e, la iha família ida ke hanoin katak, koitadu, ha'u-nia an sira-ne'e. Ita hakotu tiha an husi ho kotuk. Hakotu tiha. Uluk-uluk, ohin ba aban, ita hotu timoroan iha rai ukun-an nia laran. Ida-ne'e mak ideia boot liu ba iha deslutu nasionál. Sin, ita hatene katak ita atu sai husi susar no terus ne'ebé ke durante ne'e ita-nia povu, ita-nia joven sira hasoru durante tempu okupasaun i faze independénsia mós hanesan, ita agora tama ba faze hanoin foun ba dezenvolvimentu nasionál. Maibé ita hatene katak sei iha problemas barak ne'ebé ke mosu iha ita-nia país ida-ne'e, liuliu kona-ba restus mortais ne'ebé ke sei namkari hela iha territóriu tomak, seidauk rekolla hotu i ruin balu ne'ebé ke rekolla ona to'o oras ne'e ita seidauk haloot. Oinsá ita bele halo deslutu nasionál kuandu sei iha problemas? Bele kontinua nafatin. Deslutu nasionál ne'e katak ita tomak, ohin ha'u temi tiha ona, ha'u lalika temi asosiasoens polítikas nia naran, mas ita hotu hatene. Tanba iha funu laran, ita oho malu. Oho malu tanba la ita loke kumu liman, ita oho. Oho malu tanba buat ki'ik-ki'ik, ita oho. Ita bele komprende, bele esplika katak ida-ne'e iha prosesu ida, prosesu polítiku ida ne'ebé ita hasoru. Ne'ebé la'ós problema dehan katak ha'u agora ha'u tenke para ona buka ruin. La'ós dehan hapara ida-ne'e. Liberta timoroan tomak, husi A to'o Z, husi katuas ne'ebé uluk ne'e dehan ami ne'e, ohin loron, ita, iha Parlamentu dala ruma mós rona, agora ladún. Mas iha kuartu governu konstitusionál rona beibeik. I ohin loron mós balun hakilar beibeik. Autonomistas, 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 lori autonomista ba governu, lori ne'e. Ita sei iha pikiran ka, pensamentu ka, trauma ka. Sin. Psikolojikamente ita sei iha pós-konflitu. Ne'e nu'udar ema, nu'udar sidadaun. Ita-boot, ema ida, kualkér ema ida, bele erói to'o iha ne'ebé. Bele erói to'o iha ne'ebé. Bele partisipa iha funu to'o iha ne'ebé. To'o ona tempu atu hakotu pasadu ne'e. Hakotu pasadu ne'e. Labele beibeik haree ba timoroan seluk dehan ida-ne'e la merese, ida-ne'e tanba nia aman, nia avó, nia, labele ona. Deslutu nasionál la'ós dehan hasai metan. Deslutu nasionál ne'e dehan hamoos tiha ita-nia fuan ita-nia laran. Hodi haree ba timoroan tomak ne'ebé moris agora iha Timor-Leste ne'e, rai ida-ne'e. Hanesan timoroan, hanesan sidadaun ida. Lae, ita maka temi beibeik, oh, ida-ne'ebá ne'e, ida-ne'ebá ne'e. Ita halo diskriminasaun ida ke la di'ak politikamente i nu'udar sidadaun mós. I ida-ne'e karik sira iha razaun tanba kona-ba nivel de ekonómiku, ekonomia, ho iha asuntu sosiais, nia nivel seidauk hanesan tanba Ema ne'ebé ke uluk fó an ba mate, oras ne'e kontinua terus nafatin, maibé ema ne'ebé ke uluk lakohi ukun-an, maibé ke sira ho moris ne'ebé ke di'ak. Ida-ne'e mak talvés iha hanoin ida ne'ebé ke. Sin. Ita-boot hakarak hatete katak, se karik nune'e, ita hala'o diskriminasaun, ita foti de'it hotu-hotu. Se veteranu sira, ita tau hotu sira iha governu, sira iha parlamentu. Ita la'o oinsá? Até ida-ne'e. Sin. Ita prontu. Se ita merese, ita merese katak ita mak terus liu, ita foti hotu ba iha ne'ebá. Kualidade konstrusaun Estadu ne'e kualidade oinsá? Ne'ebé ita hotu tenke tau buat sira-ne'e hotu. Porque lae. Tanba ne'e, se ita dehan katak nivel, sin, ha'u bele rekoñese, ha'u bele konkorda, mas la iha rai ida ke depois de ukun-an, buat hotu-hotu la'o di'ak hotu. La iha. I nu'udar partisipante iha grupu G7 Plus, ha'u bá rai barak, ne'ebé tinan ne'e 10 ona, 70 ona, aat liu ita-nian. Aat liu ita-nian. Ne'e katak, ha'u haree ba, ko'alia ho líder sira-ne'e ha'u dehan, sira la iha planu, sira la iha osan, sira la iha Estadu, até sira la iha Estadu, sira la iha instituisoens. Ne'ebé, atu hadi'a rai ida, atu fó valór ba iha funu ne'e. Ita ohin, hanesan ita-boot ko'alia, dehan katak, oh, sira ne'ebé fó terus liu ne'e, agora situasaun la di'ak. Ita haree ba ita-nia programas, edukasaun gratuita, saúde gratuita. Se ita la seidauk konsege, é porque ita seidauk iha kbiit atu hala'o. Ne'e de'it. Mas husi ita-nia konstituisaun, husi programas ne'ebé hasai ona, katak sei hadi'a. Ita-nia sorte, ita iha fundu petróleu. Ita jere ho di'ak. Embora dehan katak ita na'ok barak, ita jere ho di'ak tebes. Fahe osan barak ne'e mak hotu-hotu iha motór, iha kareta, hotu-hotu iha, la'ós de'it membrus governu na'ok-teen sira hanesan ami ne'e. Problema boot ida-ne'e. Maibé, ba programa dezenvolvimentu, se iha ona ita iha planu estratéjiku, ida-ne'e ba futuru ninian, ita hatene katak se ita la'o ho di'ak buat ne'e sei fó kondisoens ba hotu-hotu. Porque, hanesan ohin ha'u dehan, se ita temi dehan atu fó valór de'it ba sira ne'ebé uluk, sira ne'ebé família lakon hotu ita tau saida? Sin. Família mohu, ita tau sá? Problema boot mak ne'e hotu. Ne'ebé, ida-ne'e psikolójika, politikamente mós, moralmente mós, ita dehan katak ita sei iha trauma boot ida. Ita sei iha pezu psikolójiku boot ida. Ne'e duni, deslutu nasionál ne'e, para ita liberta an tiha husi buat sira-ne'e. Sin. Ita hatene katak antes ne'e mós ita halo atividade ida ne'ebé ke ita temi dehan halo meik ho kro'at ne'ebé ke akontese iha 2006, depois de krize polítika militár. I agora mós ita iha ideias foun para, ideias foun ne'ebé ke atu halo deslutu nasionál. Maibé ita hatene katak buat eventu sira-ne'e atu hanesan. Oinsá ita atu bele konkretiza para ita-nia povu, ita-nia sosiedade sira bele komprende katak ho liuhusi ideias foun kona-ba deslutu nasionál ne'e ita bele haluha buat hotu-hotu ne'ebé ke akontese iha tempu pasadu, i tama ba faze foun ba partisipasaun, dezenvolvimentu hodi atinje ba prosperidade ba ita-nia país. Ita labele temi kompara prosesu deslutu nasionál ne'e ho halot meik ho kro'at. Halot meik ho kro'at, tuir ita-nia tradisaun, dehan katak bainhira bá funu, ita-nia beiala sira halo tuir sira-nia fiar, ne'ebé hanesan husu autorizasaun atu oho malu. Hotu tiha, lori fali meik ho kro'at ne'e bá halot tiha. Loos duni, ita halo tanba ita tama iha krize ida. Hodi husu ba ita dehan, tanba sá mak ita funu kleur tebetebes, terus kleur tebetebes? Ita hetan tiha ona ukun-an, tanba sá mak ita bá oho malu fali, estraga malu fali? Hodi ne'e mak mosu dehan, husi tradisaun nian dehan, halo tiha meik ho kro'at. Ne'ebé labele, la hanesan ho dezlutu. Dezlutu ne'e mais polítiku, mais psikolójiku. Sua Exelénsia, ita hatene katak kuandu ita halo dezlutu nasionál, tama ba faze foun, hanoin foun, ba oinsá ita bele, ema hotu bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu. Maibé ita hatene katak to'o iha faze ida-ne'e, sei iha buat barak ne'ebé ke seidauk bele kria para atu bele asegura saida mak ita mehi ne'e. Liuliu, to'o oras ne'e ita hatene katak ita-nia juventude sei barak mak seidauk hetan servisu tanba kampu de traballu sei limita tebetebes. Oinsá ita atu asegura ideias ne'ebé ke foun, maibé kria, sei iha problemas barak ne'ebé ke husik hela iha ita-nia nasaun. Ne'e mak ha'u dehan ne'e. Ita iha planu estratéjiku. Ita atu kria empregu la'ós Estadu mak atu fó empregu ba ema hotu-hotu. Ne'e la iha fatin ne'ebé de'it. Ita atu kria empregu, ita tenke loke ita-nia rain ba investimentu. Investimentu ne'ebé iha áreas produtivas. Sin. Ita tenke hadi'a ita-nia sistema edukasaun. La'ós de'it iha kualidade iha universidade sira, maibé mós ba kapasita sira para atu hetan servisu. Ita ohin loron, ita-nia sistema edukasaun sala hela, se buka korrije. Iha fatin balun ha'u hatene katak dosente la bá hanorin. Alunu sira telefone mós sira la bá. To'o fim do ano iha fulan rua tolu fó ona tás. Susar atu mate. Ne'e komprensaun husi ita hotu. Atu dehan katak ita-nia kontribuisaun ne'e dala ruma ezije demais ba governu, dehan governu tenke halo buat hotu-hotu. Mas matenek barak la kumpre sira-nia devér nu'udar sidadaun Timor. Ha'u dehan de'it ida be, ha'u dehan ne'e. Sin. Alunu sira até telefona, ami iha ne'e ona dosente, dosente dehan ha'u la bá, ha'u hakarak bá mak ha'u bá. Mas kuandu ita hakarak hatene dehan alunu sira bá selu ne'e, selu osan maka'as tebetebes, atu selu sira. Ne'e ba prosesu ida ke ita tenke korrije. Ita tenke korrije. Prosesu ida fali ita tenke korrije maka fó edukasaun, hodi prepara nova jerasaun para atu hetan servisu ne'e, iha vocational training. Ita dala ruma ko'alia ba malu ita haree katak, dehan katak Indonézia barak mak mai ne'e, Xina mak barak mak mai ne'e. Ita maka jovens agora la'o ho mobile, hotu-hotu tuir maka buka ba tama iha blog, tama iha Facebook de'it, moe ona atu kaer rai, moe ona atu fo'er. Moe ona kuandu ema haree karik dehan katak ha'u la vale ona. Sin. Hakarak de'it main komputer. Buat sira-ne'e hotu. Buat sira-ne'e hotu mak halo katak ita tenke muda ita-nia mentalidade. Muda mentalidade, oinsá mak ita buka dehan ita atu partisipa. Partisipa dezenvolvimentu ne'e. Iha fatin balun, ema balun investe uitoan, ita lakohi servisu. Tanba lakohi. Ita buka maka dehan katak ha'u iha ona S1, ou S2 ona, hakarak tama de'it ba governu. Ida-ne'e hotu, diskusaun sira-ne'e hotu maka sosiedade tenke komesa hahú, hodi dehan katak oinsá ita bele partisipa iha dezenvolvimentu. Tanba se ita la haree didi'ak, la kuidadu didi'ak, katuas sira, ferik sira mate tiha, ita-nia agrikultura taka, ita sosa de'it fó asus liu. Tanba joven sira hakarak mai hotu Dili. Joven sira hakarak hatais de'it ona di'ak de'it. Ne'ebé, ho dezlutu nasionál, prosesu ida ke atu hahú, hahú katak ke depois sei la'o nafatin, hodi iha diskusaun. Hodi Sosiedade bele haree took dehan katak saida di'ak liu ba ita-nia rain. Lae, ita tuur-tuur, ita dehan katak governu mak la halo, governu mak la halo, governu mak la halo. Governu labele halo buat hotu-hotu. Sin, tenke ezije ba governu prodús programas ne'ebé di'ak, hodi povu bele, ho labarik-oan sira dehan katak ha'u-nia futuru ba ne'ebá. Ha'u sei hetan servisu. Iha fatin balun. La'ós katak ita atu di'ak liu fatin balun, la'ós. Mas, kompara tuir tinan ne'ebé sira hetan ona ukun-an, ita sei dehan katak neineik, mas ita sei hatudu katak ita iha buat ruma ne'ebé sai nu'udar baze para ita atu la'o ba oin. Ora, ida-ne'e importante tebes. Ita sei la'o, sei lori tempu naruk, tanba ida-ne'e maka nova jerasaun, ou jerasaun ida ne'ebé mai daudaun, tuir daudaun ne'e, tenke buka halo oinsá maka hanoin kona-ba dezenvolve ita-nia rain. Para atu fó tutan ba nafatin, ba nafatin. I atu bele sai buat ida ne'ebé ho laran tomak ninian, ita tenke dezliga an ka sai husi trauma ne'ebé ita lori hela husi kotuk. Sin, ita hatene katak dezlutu nasionál ne'e karik liafuan ne'e de'it sakrál uitoan. Tanba ita aleinde halo atividade ne'e iha kapitál Dili, hanesan mós hala'o mós iha distritu 13. Ne'ebé ke envolve mós iha liña sira, ne'ebé ke sei halo serimónia rituál balun, hodi asegura oinsá ita atu haluha susar no terus ne'ebé ke ita halo iha tempu pasadu, atu tama ba faze foun. Maibé mensajen saida mak ita atu hetan husi parte serimónia rituál sira-ne'e, wainhira kuandu ita ba iha faze foun? Ha'u atu korrije uitoan, la haluha. Sin. Onra de'it. Fó onra. Fó onra. Fó onra ba ita-nia istória kotuk, hodi la'o ba mensajen mak ida-ne'e. Ita ohin loron, komu iha demokrasia nia laran, ita hakarak buka de'it haree maka ema ida sidi, ou ema ida me'ar, ou ema ida moras. Kuandu sosiedade bainhira hatene tiha katak nia iha dalan ida-ne'e ba ninia futuru, diskute karik, ko'alia karik, ko'alia kona-ba dalan ne'ebé di'ak liu ba ne'ebá. Ha'u hanoin dehan katak haluha, la'ós haluha, mas onra ne'e, tanba ha'u hakarak tau buat ida-ne'e. Durante tinan 24, hotu-hotu fiar katak atu bá hetan ukun-an, sakrifísiu saida de'it mak bele halo, ou kabe ba ida-idak atu fó, nia simu i nia fó. Ohin, iha ona ukun-an. Ita la haree ona ba ita-nia devér. Ita haree de'it ba ita-nia direitu. Uluk, sira be mate, la husu sira-nia direitu. Ohin, ita la husu ba ita-nia devér. Ida-ne'e mak diferensa boot entre uluk ho ohin. Uluk, ema la husu ba ha'u-nia direitu saida. Husu de'it ha'u-nia devér saida. Ohin, sosiedade Timor ne'e haree liu ba ha'u-nia direitu saida, i la haree ba ha'u-nia devér saida. Ne'e maka mensajen boot mak ida-ne'e. Katak fó onra nafatin ba ita-nia erói sira, fó onra ba sira-nia sakrifísius, hodi sira-nia sakrifísius, sira-ne'e bele konduz ita atu hanoin katak iha ukun-an, ita tenke partisipa, tenke fó mós. Ita tenke kosar, ita tenke kole, ita tenke haka'as an mós. La'ós hein. Partisipasaun iha. Partisipasaun. Iha saida de'it, iha saida de'it. Tanba lae, ita buka servisu mestre di'ak, Mak ha'u dehan fila fali, se ita la prepara an atu bá iha setores produtivos, ita sei monu. Tanba ita hotu hakarak tuur de'it iha kantor. Ita hotu hakarak servisu de'it ho komputer. Maibé, saida mak atu fó liberta ita husi dependénsia ne'ebé iha importasaun, iha buat hotu-hotu, osan sai ba liur, em vez de hela iha ita-nia ne'e, ida-ne'e maka haree ba komesa menus. Ida-ne'e mak ohin mós ha'u temi katak reforma iha edukasaun, reforma iha mentalidade. Ha'u komprende tebetebes katuas-ferik sira sofre, ohin loron terus atu mate, halo sakrifísiu hotu-hotu ba sira-nia oan atu bá universidade. Hotu-hotu mak sai doutór, pasiente la iha. Ita atu hanesan, ko'alia liu de'it hanesan ne'e. Se aman-inan hotu-hotu mak hakarak haruka oan sira bá sai doutór, ita pasiente la iha ona. Sin. Se ita hotu-hotu mak atu sai enjeñeiru, entaun ita traballadores la iha atu halo obras. Ida-ne'e maka ha'u tenke dehan fila fali katak mensajen boot mak ida-ne'e. Mensajen boot maka ita kaer pasadu ne'e hanesan baze de hanoin ba ita atu buka iha saida de'it ita bele partisipa atu haka'as an hodi partisipa dezenvolvimentu. Ohin Sua Exelénsia temi dehan reforma edukasaun, reforma mentál. Maibé ita hatene katak kondisoens sira-ne'e kuandu akontese, kuandu ita Estadu, governu, ho sosiedade ou parlamentu karik, kria kondisoens ne'ebé ke di'ak ba ita-nia sosiedade, ita-nia juventude, para atu sira mós bele haka'as an, oinsá para sira bele aban-bainrua bele sai mós hanesan garante ba sira-nia futuru oin mai. Sin, ne'e mak ha'u dehan. Se ita iha tiha ona hanoin ida ba oin, se ita hakarak hadi'a ida-ne'e, hadi'a ida-ne'ebá, loke tan kondisoens ne'e, loke tan kondisoens ne'ebá. Obrigasaun husi Estadu, liuliu husi governu, parlamentu, maka governu aprova de'it. Liuliu husi governu aprezenta programa di'ak hodi hadi'a. Ha'u dehan katak ita sorte. Ita sorte tanba ita iha fundu petróleu ne'ebé ita jere ho di'ak. Sin. Karik ita la iha fundu petróleu mak ita tan liman bá, tan liman mai, hanesan rai seluk, ita ohin loron mós kala susar tebetebes. Ne'ebé, ha'u mós ohin dehan tiha ona, milagre Maromak halo ba ema ida. Ba ema ne'ebé fiar tebetebes, kala halo milagre. Mas labele halo milagre ba tomak. Ita agradese ba Maromak ajuda ita ba funu, maibé ita mós tenke terus tinan 24. Tenke terus tinan 24, tenke lakon ema liu 200.000. Ne'e duni, ita baibain temi dehan katak ita bele reza to'o iha ne'ebé, mas se ita la kaer, ita la hetan. Maromak ajuda. Fó vida ba ita atu kaer. Mas se ita la kaer, sasán la mosu. Ne'e duni maka ita hotu prepara an. Hakotu tiha tristeza, hakotu tiha buat ida dehan ha'u lakon ha'u-nia balun bá tanis, tanis iha semitériu. Oh, husik tiha ona, oh, koitadu, agora ami halo nusá, mas nia mate iha 75. Nia mate iha 75, atu haree de'it ita-nia psikolójiku ne'e. Nia mate iha 75 ou 76. Ita bá tanis iha ne'ebá ne'e, ai, oh, husik tiha ona ha'u. Agora ami-nia moris oinsá? La koñese tan. Ne'ebé, buat ida be ita tanis, hanesan ita halerik, uluk. Iha termu portugés, Dili sei ki'ik. Iha buat, kuandu ida mate, La'ós dehan iha uma laran mak tanis. Ami koñese ona, bede, oh, bá kontrata ferik ne'ebá, ferik ne'e mai tanis ne'e. Oh, mate fali sorin bá, ferik ne'e, nia hanesan ema ida ke expert ona, MC ba be mate nian, nia to'o ne'ebá, nia monta tanis, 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 nia mak hatene halerik be hodi hotu-hotu ne'e matan-been sai. Ohin loron ita sei iha pezu ida-ne'e. Ida-ne'e maka husu dehan iha deslutu nasionál, atu ita liberta an tiha husi pezu ida-ne'e. Ita hotu konsidera señór, ema ida-ne'e, naran hanesan ne'e, la'ós ha'u-nia ema. La'ós ha'u-nia família, la'ós ha'u-nia aman, la'ós ha'u-nia tiun ka, lae, ne'e erói Timor nian. Maibé, se ida-ne'e la erói karik. Ida-ne'e timoroan ida ke mós lakon nia vida tanba prosesu libertasaun ne'e. I balun ke la iha kulpa. Barak tebetebes ke la iha kulpa tanba la hatene. Hotu-hotu ikus ona mai maka hotu-hotu, ui lae, buat ne'e problema ida-ne'e duni. Maibé ita tenke halo, ita halo rekonsiliasaun, se sai referénsia, halo rekonsiliasaun entre ita, halo rekonsiliasaun ho Indonézia, buat ne'ebé sai referénsia rai barak. Ke ne'ebé tanba la halo rekonsiliasaun, oho malu beibeik, oho malu beibeik, oho malu beibeik to'o agora. Ita sai referénsia boot ida. Mas, ita seidauk halo rekonsiliasaun ida ho ita-nia hanoin, ho ita-nia laran rasik. Ida-ne'e mak ita presiza. Ita ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, no mós ko'alia kona-ba saudozu sira ruin ne'ebé ke oras ne'e seidauk rekolla. Ita hatene katak ita-nia líder sira, hanesan Prezidente Nicolau Lobato, no mós líder sira seluk ne'ebé ke mate, maibé nia ruin to'o oras ne'e nia paradeiru seidauk hatene. Ya mais ou menus husi parte Estadu rasik, oinsá ita identifika ou bele ko'alia ba ita-nia sosiedade katak ruin sira-ne'e aban-bainrua bele hetan, karik ita bele servisu hamutuk ho Indonézia. Ita labele promete buat barak. Se ita la hatene katak buat ne'e mate iha ne'ebé, mate iha ne'ebá, ita labele promete. Ha'u hatene katak barak soe iha tasi. Ha'u labele promete katak Estadu sei halo buat hotu-hotu ba buka iha tasi kidun. Prontu, ita temi Nicolau Lobato. Ida. Mas sira seluk mate iha foho. Be udan tinan ba tinan, tinan ba tinan, udan lori tiha ona ba tasi karik, ita atu halo nusá, ita labele promete ida hanesan ne'e. Bele. Kazu Santa Cruz ninian, iha 2009, 10, 11 ida mak ne'e, Komité Santa Cruz ninian, dehan katak buka iha ne'e, buka iha ne'ebá. To'o agora. Buat ne'e besi karik mós, besi mós sei ferrugem, sei ruin. Ne'ebé ha'u-nia hanoin katak ita labele promete, i saida mak ita labele halo. Ha'u labele dehan katak husi parte seluk ne'e, ita oho tiha, ita kaer buat ne'e, ita hakoi kedas ita-nia uma kotuk be ema labele hatene. Deslutu ne'e serve para ita dehan katak loos, ita-nia erói. Mak ne'e. Ita la presiza nia ruin para dehan katak ita-nia erói mak ida-ne'e. Ita-nia erói tanba ninia atu. La'ós tanba nia isin. Porque se ita dehan katak, oh, Estadu tenke ajuda nafatin atu bá buka 200 mil ne'ebé mate ne'e, ita bá buka to'o 200 mil anos, tá? Ne'e katak ita la komprende katak ita-nia foho sira-ne'e mesak nune'e hotu, udan mai lori hotu. Ita tenke halo buat ruma. Ita agora temi 24 anos. Maibé ita hatene katak iha tempu portugés, jerasaun ba jerasaun, ita-nia beiala sira mós funu. Sira mós hakarak ukun an. Sira mós lakohi kolonializmu. Ne'ebé ita bá buka sira-nia ruin to'o ne'ebé? Ida-ne'e hotu ita tenke liberta. Ne'ebé, ha'u sente katak kona-ba ruin, sé mak esforsu an, esforsu nafatin ba. Iha ita-nia tradisaun dehan karik testemuñas ruma, ka sira ne'ebé dehan katak, oh, lae, loos duni, sira mate iha ne'ebá, balun bá buka tuir, balun kala hetan. La hetan karik, kala dehan katak foti símbolu oan ida husi ne'ebá, bá tau ne'ebá. Tradisaun. Tradisaun. Maibé, se tinan ba tinan tan nafatin, loron ruma tenke para. Tanba, se nia maka ruin ne'e maka, udan ho bosok ne'e maka hamriik, toba hela fatin ruma. Se rai hakoi, nia iha ne'ebá. Se rai la hakoi, bá ona ne'ebé ita la hatene. I se tinan ba tinan ita buka nafatin tanba dehan katak tanba ita-nia tradisaun. Dehan katak, se ita la halo tiha nia ruin, ita moras hela de'it. Ne'e mós revolusaun mentalidade, mudansa mentalidade. Halo ruma hetan. Hetan maluk sira. Mai ko'alia ho ha'u dehan, ha'u moras. Ó moras, ó bá ona ospitál. Ó moras, ó bá ona konsulta. Lae, ha'u mai husu apoiu ne'e tanba ami hola hela ai-moruk tradisionál, adat, mas moras beibeik be, ade, se adat ida-ne'e, adat ne'e, ita dehan katak, kuandu ita ko'alia adat, dehan katak, oh, liafuan la hasoru malu, oh, ida-ne'e, oh, ita haluha ne'ebá, ne'e maka, ita-nia, sira-nia klamar ne'e, kastiga hela ita. Mas se ita halo tiha ona adat, maka ita moras beibeik, ou ita halo adat la di'ak, ou ai-moruk ne'ebé fó ne'e la di'ak. Di'ak liu, ohin loron, ha'u dehan ba labarik sira, dehan ohin loron, imi, ó estuda ne'ebé, ha'u universidade, ohin ne'e ha'u SMA, entaun imi dehan ba avó, aman, inan sira, dehan bá ospitál. Ne'ebé, ita atu liberta ita-nia mentalidade husi ne'e tanba lae, iha hela pezu ida dehan, enkuantu ha'u sei la hetan ida-ne'ebá ne'e, todan sei mai. Balun lae, balun la sente. Balun moras uitoan ne'e tanba ha'u seidauk hetan. Ne'e, neineik, ita tenke muda buat sira-ne'e hotu. Ne'e hotu mak halo parte ba deslutu nasionál. Sin, iha dia 4 de setembro ida-ne'e mós sei iha atividade ida maka sei halo distribuisaun símbolu ba órgaun soberanu sira, membrus governu, parlamentu, inklui mós ba aban-bainrua to'o iha povu. Maibé ida mais ou menus nia signifikánsia ba símbolu sira. Para fó hanoin. Para fó hanoin. Nia signifikadu ne'e para fó hanoin. Fó hanoin, fó lembra. Porque dala ruma ita bele iha balu dehan ladún preokupa, mas ita buat ida, hatudu buat ida, nia bele fó hanoin nafatin katak buat sira-ne'e prosesu ida ke durante setembru, outubru, novembru, dezembru, to'o iha ne'ebá ne'e, sei diskute, diskute, hotu-hotu tenke simu. Hotu-hotu la'ós tenke ne'e, la'ós katak obrigatoriamente la simu sei kastigu, lae. Mas, ho ko'alia, ho sosializasaun ne'ebé ita dehan, hotu-hotu sei hanoin katak loos duni, ita tenke liberta ita-nia an duni. Liberta ita-nia hanoin, liberta an husi todan ida ne'ebé ita lori hela hanesan kastigu ida husi lae. Ita, em vez de triste nafatin, ita hamriik dehan katak orgullu. Orgullu tanba sira-nia asaun eroika ne'e, mak ohin loron ita hetan. Sin, ita hatene katak atividade sira mós aban-bainrua sei to'o iha munisípiu 13, i ita hatene katak ita-nia povu ne'ebé ke to'o iha baze ne'ebá seidauk profundu loos kona-ba ideia sira-ne'e. Mais ou menus iha tempu hira, dezde fulan Setembru to'o Dezembru, nia pontu kulminasaun dia 31 de dezembro. Ida-ne'e mais ou menus informasaun saida mak ita hato'o ba ita-nia povu para atu bele mós komprende di'ak kona-ba dezlutu nasionál? Na rádiu, televizaun, jornais, hodi ajuda ema hotu-hotu ne'ebé konvida atu partisipa, hodi bele pasa mensajen sira-ne'e ba to'o. Sin. Iha dia 31 mós Dezembru, hanesan loron ne'ebé ke pás ho Prezidente Nicolau Lobato nia mate. Maibé ita hatene katak iha tempu ida-ne'e mós atu deside sai hanesan loron ba herói sira. I oras ne'e ita-nia lei rasik mós seidauk halo revizaun kona-ba ida-ne'e. Mais ou menus husi parte governu, estadu, iha hanoin balu para atu halo revizaun ba lei ida-ne'e, hodi fó importánsia ba loron herói sira? Ha'u dala ruma buat sira hanesan ne'e, ha'u husik ba veteranus, ha'u husik ba sira. Dala ruma ema hanoin katak tanba ha'u fó opiniaun ruma, dehan katak ha'u mak dudu hela, dudu hela buat sira-ne'e hotu. Sin. Mas ha'u hanoin katak di'ak liu husu ba ema seluk. Dala ruma, tanba dezlutu tá bem, prontu. Ami jerasaun 75, ami akompaña sofrimentu ne'e hotu, ami hanoin ida para atu fó. Mas ikus ne'e, kuandu ko'alia kona-ba buat ruma ne'ebé boot tebes, alkansa ema hotu, ha'u hanoin katak ha'u mesak labele fó opiniaun pesoál ida, tanba ema barak mós bele iha sira-nia opiniaun mesak. Sin, ita hatene katak depois de ita halo dezlutu nasionál, ita tama faze foun. I ohin Sua Exelénsia rasik temi dehan, ita la'ós haluha, maibé fó onra. Maibé ita atu fó onra ba faze foun ida-ne'e, oinsá devér ou governu ho estadu kria kondisoens, liuliu hanesan kria kampu de traballu ne'ebé ke fó natoon ba ita-nia sosiedade, ita-nia povu, bele para ita-nia joven sira, liuliu ba joven sira, atu bele mós iha servisu, hodi garante katak ideia sira ne'ebé ke ita fó ne'e iha valór ba sira-nia moris. Ohin ha'u temi tiha ona. Se ita hanoin katak governu tenke fó empregu, la kleur Timor tomak, povu tomak tenke tama iha governu. Ohin loron, ita haree katak administrasaun públika todan tiha ona. I labele. Ita sei haree ba desentralizasaun, buat sira-ne'e hotu. Maibé, ha'u atu dehan fila fali katak empregu sei mai husi setór ekonómiku. Setór ekonómiku mak tenke dezenvolve an hodi fó empregu. La'ós Estadu. Estadu la'ós, Estadu kria kondisoens. Tanba Estadu kria kondisoens, ita iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu ne'ebé ha'u bele dehan katak rai seluk la iha. Ita tanba aprende ho rai seluk ninia di'ak, ho rai seluk ninia ladún di'ak, ita hili ida be di'ak ne'e, dehan katak atu dezenvolve rai ida, ó tenke iha planu ida ba dook. Iha planu ida-ne'e, maka ohin loron ha'u sai Ministru Planeamentu integradu no investimentu estratéjiku ne'e, hodi haree ba atu diversifika ita-nia ekonomia ne'e oinsá. Atu kria kondisoens ba setores produtivos atu mosu ne'e oinsá. Ita-boot hatene katak ohin loron iha hela prosesu atu hadi'a estradas nasionais. Iha rai hotu-hotu, kuandu la'o ba dezenvolvimentu, buat ida ne'ebé bolu de infraestruturas básicas. Estradas, pontes, portos, aeroportos, bee, bee la'ós bee ba agrikultura, mas bee ba konsumu, buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e tenke iha. Se la iha, rai ida la konsege dezenvolve. Hodi ne'e maka ha'u-nia ministériu atu haree hela iha 2016 atu aprezenta. Infraestruturas básicas ne'e to'o iha ne'ebé? Estrada hira mak ita atu halo hanesan nasionál? Portu hira mak ita atu halo? Foin daudauk ne'e asina ho kompañia naran Hyundai husi Koreia atu halo soe supply base. Ema balun ha'u rona katak ema balun dehan katak, ha'u nonook de'it ne'e, buat ruma ne'e katak ha'u simu osan. Ne'e buat ida ha'u simu osan. Ami hakarak dehan katak buat ne'e seidauk, i ne'e sei ba Câmara de Contas, depois sei fila hotu maka foin hahú. Atu hahú ne'e, karik mak buat hotu kompletu ona ita tau primeira pedra iha Suai ne'e maka Suai bele sente. I kuandu Suai sente, Timor Lorosa'e sente. Balun temi dehan soe supply base ne'e ba saida loos. Mas uluk ha'u la'o tiha ona Timor tomak atu ko'alia dehan katak iha soe supply base ne'e, nia halo iha ne'ebá, ita lalika sosa buat husi liur, ita prodús, Suai oan sira prodús sasán, hodi fó ba. Tanba ita haree karik hanesan problema supply base ka. Iha Darwin ne'ebá ne'e, kompañias boboot sira-ne'e, manán, ne'e, kada tinan ida kuaze 1 bilhão de dólares iha bens e serviços. Ora, se nune'e, saida mak atu hetan, atu hetan ne'e, populasaun ne'ebá kria animál, halo to'os, halo natar, buat sira-ne'e hotu, hodi fornese. Ne'ebé, buat sira-ne'e iha ona. Agora, soe supply base lori tempu naruk tebetebes. Tanba, tenke haree ida-ne'e, ida-ne'e agora uluk ladún, ohin loron ne'e kuandu atu halo buat ruma ona, metru 2 ne'e mós ne'e ha'u-nia avó sira uluk, ha'u-nia husar ne'e, uluk tara hela ne'e. Ita susar. Aeroportu de'it mós, problema ida ke lori tinan rua. Polítika tama tahan ba ita la konsege. Ne'ebé, agora ne'e ita atu dehan katak mudansa de mentalidade ne'e, atu husu dehan katak, ohin ha'u dehan, i ha'u gosta repete fila fali, uluk, iha 24 anos, timoroan sira la husu sira-nia direitu iha ne'ebé. Sira husu, ha'u atu kumpre ha'u-nia devér ne'e oinsá. Ó bá mate ne'ebá, nia bá mate. Ohin, ita haree liu ba ita-nia direitu. Tanba ne'e mak buat ki'ik boot ne'e ita hotu iha direitu hela de'it. Ita devér la iha ona. Ne'ebé, kondisoens ida estratéjiku, vizaun ne'e iha tiha ona. Ora, atu haka'as an, atu bá ne'e maka sei neineik, neineik. Sin. Ora, se ita temi karik. Se ita temi dehan turizmu. Turizmu hatama osan, ita hotu hatene Bali moris ho turizmu. Se ita atu tama osan, la'ós halo otél boboot. Otél boboot, depois ema la mai, ita mak duna hela de'it. Presiza kondisoens oioin, resort iha ne'e, resort iha ne'ebá. Ne'e mak planu ne'e mak atu implementa daudaun ne'e. Ne'ebé, Atu dehan karik se hotu-hotu fiar katak planu ne'e sei bá, entaun buat hotu sei la'o. Tanba lae, estrada ita atu loke, oh, tanba ita la ku'u ita-nia kafé. Kafé fuan ida monu ne'ebá ita la ku'u nia moris. Nia moris ita husu kedas 100 dolar. Ita dehan katak, wow. Ne'e di'ak liu ita lalika halo estrada. Buat sira-ne'e hotu. Ne'e maka ba futuru ne'e, só ko'alia beibeik, só fó hatene malu nafatin, ita bele. Sin. Ita hatene katak Timor-Leste iha planu estratéjiku ne'ebé furak tebes, ita PDN. Maske nune'e, ita-nia dezenvolvimentu seidauk ekilíbriu tanba iha parte balun dezenvolvimentu la'o kapás tebes, hanesan iha enklave Oekusi, no mós iha parte Costa Sul ne'ebá, mas iha distritus balun, ou munisípius balun, dezenvolvimentu sei menus tebetebes. I sira konsidera katak iha parte balun, sira seidauk sente ukun an ne'e ba sira. Tanba ida-ne'e maka ita iha planu, tuir loos ita iha planu estratéjiku kapás, maibé iha parte balun, povu sei kestiona nafatin kona-ba asuntu sira-ne'e. Oinsá? Ita-boot hakarak dehan katak ita hotu bá reza, domingu, ita husu milagre ida para dala ida de'it buat hotu di'ak. Ida-ne'e, ha'u mós bele bá. Ha'u domingu, loron-loron mak ita bá misa, hodi reza, dehan halo milagre, ne'e ha'u bele. Ne'e mós ha'u kontente. Ha'u kontente. Tanba ita atu halo dala ida de'it fatin hotu-hotu. Ne'e só Maromak ajuda ita. Mas se ita atu halo de'it, dehan katak fatin ida to'o iha ne'ebá mós, ita atu halo derrepente de'it mós, só Maromak ajuda ita. Oekusi, seidauk. Tuir ha'u haree, ha'u foin mai husi ne'ebá, seidauk. Sai sublime, seidauk komesa. Ne'ebé, ita atu dehan katak ita book uitoan iha ne'e, book uitoan iha ne'ebá, ita bele, maibé, sei lori tempu. Sei lori tempu, ita atu haka'as an took, ita bele dehan katak ita la'o. Sin, tanba tempu, atu asegura kona-ba ita-nia ideias atu halo realiza kona-ba dezolutu nasionál ne'e, mais ou menus Sua Exelénsia nia mensajen ba ita-nia povu para atu asegura ideias sira-ne'e bele furak, sira bele komprende, i sira bele mós implementa iha sira-nia moris fatin. Ha'u husu ba hotu-hotu atu hanoin didi'ak. Hanoin katak tempu to'o ona ita atu hasai tiha metan. Hodi fó onra ba erói sira. Erói sira keta haluha povu tomak, erói sira, sira ne'ebé mate tiha ona. Sira ne'ebé moris la'ós erói. Sira ne'ebé mate tiha ona, sira-ne'e mak ita konsidera sira nu'udar erói, tanba fó an ba mate. Ne'e duni, em vez de ita maka hanesan fali lori todan ida iha ita-nia kabaas dehan katak ita sei la halo tuir, seidauk halo tuir, ita hotu hamutuk dala ida de'it iha Timor dehan katak prontu. Hasees tiha an, ou sai tiha husi todan ida dehan katak husi kotuk ne'ebá mak ita terus to'o agora. Ha'u bá iha selebrasaun ida, iha ne'ebá konta katak señora ida, feto ida, konta katak nia la'en mate iha 15 anos atrás, ka 20 anos atrás ona. Todan ne'ebé ha'u lori to'o ohin loron. Ai. Todan ne'ebé ita lori to'o ohin loron. Ida-ne'e, ne'e trauma. Ne'e trauma. Katak ha'u seidauk hetan atu lori mai ne'e taka tiha. Ne'e trauma. Ne'e maka ha'u husu ba povu tomak, ba organizasoens, asosiasoens polítikas hotu-hotu ne'ebé mosu iha 74, atu ita hotu-hotu onra hotu-hotu ne'ebé mate iha funu, mate iha prosesu libertasaun. Tanba ne'e mak 4 de setembru ne'e loos tebetebes, tanba ita hakotu. Ita hakotu. Hakotu funu. 30 de agosto, loos, mas 30 de agosto ne'e hanesan prosesu ida. Maibé tuir komunidade internasionál, tanba ita-nia kazu iha fundu laran mós ba beik ONU, tuir komunidade internasionál ninia narsá, nia koñesimentu, iha 4 de setembro, ita hakotu. Hakotu ita-nia prosesu libertasaun ne'e. Ne'e mak hahú husi ne'e, ita dehan katak, iha 4 de setembro, ita dehan, sin, ita hotu tenke prepara an atu dehan katak todan ne'ebé ita lori hela ne'e, ita hasai tiha. Hodi ita prepara an nafatin, prepara an nafatin neineik, neineik. Ho espíritu sakrifísiu nafatin. Ita harii Timor foun. Kuandu harii Timor foun ne'e mak onra tebetebes. Onra tebetebes sakrifísiu sira ne'ebé ema halo. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia nia prezensa iha estúdiu Rádiu no Televizaun Timor-Leste. Telespetadores, ne'e maka entrevista ne'ebé ami halo ho Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, líder istóriku, fundadór nasaun, ne'ebé ke fó ona hanoin ba ita, oinsá ita atu halo tuir ideias foun, ne'ebé ke ko'alia kona-ba dezolutu nasionál. Dezolutu nasionál, hanesan liafuan ida ne'ebé murak, oinsá ita atu kore an husi buat hotu-hotu ne'ebé ke ita sente iha tempu pasadu, i tama faze foun ba partisipasaun povu tomak ba iha dezenvolvimentu iha país ne'e. Obrigadu ba ita-boot sira-nia tempu, kalan di'ak.